kâo kơ Marcel, yơh lah, pŏk mơ̆ng yơh. Kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, Ama pô mơyang kơ ƀing ta. Mơi bơni biă mă tơlơi khăp prăp pap prŏng ƀing ih hmâo tui laih. Pơrin čô kơ mơi, mơi mă bruă. Kiăng kơ sa kơ mơi, kơ mơi sa prŏng prŏng kơ năm. Ih kiăng kơ mơi, ih wai kơ mơi, ih kơ mơi, ih kơ ih kơ mơi, ih hmâo tơlơi lŭk wa. Akŏ anai jing hrơi Sabat, hrơi hiam klă biă mă. Ih hmâo tăt ba laih ƀing ană čô ih, mơ̆ng anih Taih Bơi, mơ̆ng Salot, Wale, mơ̆ng Dom, mơ̆ng Hai Khang, mơ̆ng Green Road anai. Ƀing ƀuh ƀôn ta rơbit, tơnap plư hiam klă ih, mă sa ƀuh. Ơ Ama, tơdah mơi čang kơkuh pơpŭ ih, tơdah ih jing pơtao kơ abih bang pơtao, yang kơ abih bang yang. Hlâo kơ mơi či mŭt nao mơ̆ng hơdră kơkuh pơpŭ kơ ih amăng guah anai. Hlâo hloh, kâo kơkuh pơpŭ kơ ih čang ih pap brơi abih bang tơlơi soh sat kơ mơi hmâo ngă mơ̆ng guah anai gao. Ama ơi, mơi thâo biă tơlơi hơdip kơ mơi. Mơi čang biă mă ngă. Mơi čang biă mă hơdip. Amăng tơlơi hiam klă hơdip dong. Yua kơ tơlơi sat mơi čang.